Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan, wa dzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Sadaqallahul aliyul azim. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, jamaah subuh yang kami muliakan. Alhamdulillah, pada subuh hari ini, to pada sukkuru maraja ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba puraki massempajang subuh, puraki massikkiri, puraki millau doang, dan tadi sebelum kita sholat subuh, kita sholat sunat. Nah, tentunya kita semuanya berharap, tennapodo sininna gaga pura jama nangero, natarimai Puang Allah Ta'ala. Kenapa perlu kita berharap? Nasaba engka nengka natanaika tauwe makkeda, "Ustaz, aga tanra-tanrana ro makkeda natarimai sempajatta Puang Allah Ta'ala?" Jawabannya, pakanjaki kapammu ri Puang Allah Ta'ala. Apa itu kapang itu mappatentu. Iko makkeda ki de natarimai, itu natarimai. Jadi kita berharap tennapodo Puang Allah Ta'ala natarimai pakkasiwiatta Puang Allah Ta'ala. Nah, hadirin yang kami muliakan, ada satu hal yang menarik yang sering kita lupa sebagai penceramah dan juga pendengar yang sering luput, yang lupa ibu pabbahas sitella appasewangnge ri Puang Allah Ta'ala. Padahal iyaro appasewangnge, Bu Padi, massempajangngi, mappuasaki, mappasu sekkeki, menreki Mekka dan lain dan sebagainya, tapi ko dena makanja pappejepputta ri Puang Allah Ta'ala, degaga gunana tu jama-jamangnge tajama. Magi, Bu, Pak, nasaba appasewangnge ri Puang Allah Ta'ala parellu ladde. Makanya itu ada ungkapan ulama mengatakan bahwa at-tauhidu bawabatul Islam wan najatu minan nar. Artinya apa? Iyaro appasewangnge, Bu, Pak, bettuanna appasewa, degaga laing isompa sangadinna Puang Allah Ta'ala, itu pintunya Islam. Aga tala pintunya Islam, artinya ko engka to melo tama selleng harus mengakui itu kalimat la ilaha illallah. Namo mujama maneng to gaga itu, iya ko dena makanja appasewatta ri Puang Allah Ta'ala itu tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi harus mengucapkan la ilaha illallah dan meyakini makkeda degaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala. Iya ko sellenni matu sini to malebbiku maneng ke hadir, kita juga tidak boleh luput daripada ini. Dena wedding mabela pole kalimat la ilaha illallah. Karena kenapa? Ternyata kalimat la ilaha illallah dapat menyelamatkan kita dunia akhirat. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Man kana akhira kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Nigi-nigi tau ada-ada paccappurenna kalimat la ilaha illallah namate, dakhalal jannah, pasti tama suruga itu. Jadi engka to biasa makkeda ko makko itu pale ustaz. Aja nantu massempajang tu, tu mappuasa, pokokna aja nagaga jama. Iyana bakku tumi mate kadaki la ilaha illallah, utama na suruga. Oh. Iyana rupa lebangi wala itu itajar ka la ilaha illallah, ternyata tidak semudah dan segampang itu. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu. Nah, jadi iyaro, Bu, Pak, orang-orang yang bisa didatangi malaikat itu meninggal dengan tenang dan mengucapkan kalimat la ilaha illallah, orang istiqamah dalam melaksanakan perintah agama. Orang istiqamah sini to malebbiku maneng ke hadir. Dalam artian mappamula makkokkoe, tuli tapabbiasa baca leta kalimat la ilaha illallah. Iyana nakkeda gurutta Ambo Dalle ko kitta'na ro Al-Qaulus Shadiq fi Ma'rifatil Khaliq. Makkedai ko meloki matinro, tuli tabaca tu la ilaha illallah. Magi nasaba itu matinroe massilessureng amateangnge. Bahkan sebenarnya ko matinroki na mate tokki itu. Magi nakkeda mateki? Karena akal pikiranta tidak berfungsi, anggota tubuh kita tidak berfungsi. Iko tu matinro nengka tu mi pabaling-paling, nabaling-paling lagi jadi semewa. Jadi mate tokki itu. Makanya itu hadirin yang kami muliakan, ko tu matinro, biasana katulu-tuluki, mannippiki siruntu to matewe. Nah, makanya itu sini to malebbiku maneng ke hadir, dalam Al-Quran itu, ya ko matinroki massu nyawata. Di massu nyawata itu. Nah, cuma ko narapi wettutta moto, ipalisu pe manyawata. Tapi ko narapi na ajaletta, idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan, narapi ajaletta mattengngangngi matinro, inna nipalisu nyawata, itahan, kada aja namutama. Iyanatu nengka tau mattengngang matinro, matteru mate. Nah, iyanatu hadirin yang kami muliakan, napparentangngi agamata, maka tapabbiasa kalimat la ilaha illallah ko meloki matinro. Supaya kenapa? Supaya nanti kalau kita dalam keadaan sakarat, insya Allah kita akan mengucapkan la ilaha illallah, degaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala. Dakhalal jannah. Nah, jadi hadirin yang kami muliakan, jadi itu at-tauhidu bawabatul jannah, bawabatul Islam. Nah, jadi mattamani selleng makkokkoe, Bu, Pak, parellu ipakanjaki appassewata ri Puang Allah Ta'ala. Nah, aganna Puang Allah Ta'ala mi passewa je. Aganna Puang Allah Ta'ala mi passewa. Nah, iya ko anre gurutta Ibnu Taimiyah dan diikuti oleh saudara-saudara kita yang dari Salafi itu, makkeda ero appassewang ri Puang Allah Ta'ala tabbagi tellui. Engka yaseng tauhidur rububiyah. Aga setelah tauhidur rububiyah, wajibki percaya makkeda sininna iya gaga engka ko linoe, Puang Allah Ta'ala pancajiwi. Termasuk idi. Sininna engka ko linoe, Puang Allah Ta'ala maneng matoroi. Sininna engka ko lino, Puang Allah Ta'ala maneng punna. Itu. Jadi ko engka tau makkeda manu, manu to de, salah teka'ta ko tanna Puang Allah Ta'ala, tayakini makkeda Puang Allah Ta'ala mappancaji. Nah, itulah tauhidur rububiyah naseng gurutta Imam ini kesanna Ibnu Taimiyah. Itu ya melo makkeda Ibnu Taimiyah bikin bid'ah. Apa de nengka nabagi Nabitta tu tella passewang ka tabbagi tellu, nda. Nah, ternyata dari golongan Asy'ariyah juga membagi tiga. Engka yaseng tauhiduz zat, tauhidus sifat, dengan tauhidul af'al. Itu dari golongan Asy'ariyah. Nah, dari golongan dari Ibnu Taimiyah membagi bahwa engka yaseng tauhidur rububiyah, tauhidul uluhiyah, dengan tauhidul asma wa sifat. Tapi yang jelasnya, Bu, Pak, hadirin yang kami muliakan, sininna gaga ko linoe, wajib kita percaya bahwa yami terjadi siddi gaga nasaba elo ullena Puang Allah Ta'ala. Dan yang perlu kita ingat bahwa buktinna Puang Allah Ta'ala mengatur, fa'alul lima yurid. Napigau'i Puang Allah Ta'ala aga napujie. Makanya ko lino koki Puang Allah Ta'ala maddennuang. Magi wakkada koki Puang Allah Ta'ala maddennuang, iya ko Puang Allah Ta'ala melo de gaga-gaga masussa cedde mo. Namo de natama akkalenna tauwe. Tapi namo tama akkaletta ko si Puang Allah Ta'ala itu najaji. Magi Puang Allah Ta'ala mappancaji, Puang Allah Ta'ala mengatur. Apa buktinya, hadirin yang kami muliakan? De natama akkalenna tauwe. Iyaro indo'na Nabi Isa, Maryam asenna di. Ternyata Maryam itu diasuh oleh Nabi Zakaria. Nabi Zakaria jampang apa makkunrai. Itu ada tempat mihrabnya, ada tempat ibadahnya itu siapa namanya? Maryam. Magai nakkuaro, Bu, Pak, kemungkinan besar sinnangi nalai anak Maryam Nabi Zakaria nasaba degaga anakna. Degaga anakna Nabi Zakaria. 120 taung umuru'na, ada mengatakan 98 tahun istrinya, sampai saat itu dia degaga anakna. Jadi, hadirin yang kami muliakan, magi nengka anakna Nabi Zakaria. Nasaba engka nengka siddi wettu, Bu, Pak, lo cellengiwi Maryam, indo'na Nabi Isa. Wettunna celleng, dia itu siapa namanya, Nabi Zakaria kaget. Magi namake ga buah-buahan okko kamara'na Maryam. Pole kega ro gaga ero. Yang lebih uniknya lagi, hadirin yang kami muliakan, itu buah-buahan yang ada di kamarnya Maryam, ko mihrabna ro. Apa itu, Bu, Pak, ko tana Arab dua musim itu. Engka semusim panas, engka semusim dingin, kata semusim semi lah. Tapi ai, ini yang terkenal. Nah, itu, Bu, Pak, kalau musim dingin, ada memang khusus buah-buahannya tumbuh. Kalau musim panas, ada khusus buah-buahannya. Pada anggur, ya kan, pohon anggur itu. Nah, pada ko mate tu angguru ko musim dingin. Saya pernah lihat di Mesir. Cappu maneng daunna, cappu maneng, takketona bawang monro. Kalau musim dingin. Nah, ada juga buah-buahan khusus di musim panas, kalau nggak salah bandike di. Itu. Nah, yang bikin kaget dan bikin heran itu siapa namanya, Nabi Zakaria, niga to malengi buah-buahangnge Maryam e. Na musim panas si manengka buah-buahan musim panas, kenapa buah-buahan musim dingin ada? Magi na heran nasaba de' pagaga yaseng makkeda Shopee, makkeda mappesang aga biasanna he. Engka COD online, pesang de' aseng pesang online. Makkeda wedding sajadi ko mai musim panas tu, ko mi kampungna te musim, tapi engka pesang online-nya tidak. Oh, di situ dia heran. Musim buah-buah musim panas ada di musim dingin. Buah-buah musim dingin ada di musim panas. Herangi. Jadi makkutana niga senna he? Makkutana Nabi Zakaria, "Min aina laki haza?" Pole kege agage mappunnai, niga to malekko? Niga to bawakko makko Maryam he? Dena ta, niga to malekko? Na musim panas je manengka buah-buah musim dingin makkokkoe. Apa jawabannya sini to malebbiku, apa namanya, Maryam? "Min indillah." Pole ri Puang Allah Ta'ala. Pole ri Puang Allah Ta'ala, langsung matikutu Nabi Zakaria. Aga tala matikutu, de nisseng mette apa makkedai, iya ko Puang Allah Ta'ala melo, de gaga-gaga masussa. Namo musim panas ko melo Puang Allah Ta'ala pakengka buah musim dingin, de gaga-gaga masussa. Magai, fa'alul lima yurid, Puang Allah Ta'ala napigau aga-aga napujie. Innallaha ala kulli syai'in qadir, Puang Allah Ta'ala masero kuasa. Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Nah, di situlah Nabi Zakaria makkeda, "Wa, iya naseng de gaga anakku makkokkoe. Matoana 120 taung umuru'ku. Beneku 92 taung umuru'na." Yako makkoniro umuru'na ronewe, Bu, Pak, 120 taunna. Engka opa ga pakkulletta tu? Hah? Namadolo di battaretta kapang tu. Maga Pak Jawa Duta tu? Madolo ni to. Madolo ni. Ya mate mi kena tajang. Dega, siaga ni umuru'ta? Ni 80 to. Benena Nabi Zakaria dalam riwayat itu 98 tahun. Pune ni, Bu, di? Apa kapan 60 taung umurna makkuna pune ni? Denre manae. 40 lagi taung na, Bu, Pak, umurta ko meki mimana. Makira-kira bidangnge mitaki. Oh, mimana kapan nala sana. Coba gare. Oh, 98 tahun. Tapi, Bu, Pak, hadirin yang kami muliakan, melalui siapa tadi itu, peristiwa yang dialami Maryam itu, makkeda buah musim dingin, musim panas, dan lain sebagainya, di situlah balik berpikir Nabi Zakaria. De gaga-gaga masussa ko Puang Allah Ta'ala melo. Matoa memang na matoani beneku, tapi Puang Allah Ta'ala melo gaga-gaga masussa. Maka terkenallah doanya, "Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Itu, "Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibatan." Ya Allah, berikan saya keturunan yang baik. "Innaka sami'ud du'a," karena sesungguhnya Engkau mendengarkan doa. Betulna ko tu melo doa mutarima parellau doatta. Kurang lebih 98 tahun umurnya, mattampu benena Nabi Zakaria. Jadi itu, Bu, Pak, mattampu itu, tania makkeda magalakenna orone sibawa makkunrai, toto memang itu. Apa engka to liwa galakna, de jadi jaji-jaji, engka to sigissana mattampu'na. Maka tasedding. Itu, magi makkuero Puang Allah Ta'ala melo. Pekko sigissana mattampu'na. Depa na pura kawing na sigessa tappa mattampu, engka to pura kawing massa. Mappangaddi memang tappa mattampu. Coba gare hadirin. Kenapa seperti itu hadirin yang kami muliakan? Kembali kepada Allah. Melalui mimbar yang suci ini, masjid kita ini, bolana Puang Allah Ta'ala, saya mengajak kepada kita semuanya. Pada loki mi, Bu, Pak, natullisu makkatenni massa ri Puang Allah Ta'ala. Silakan bekerja, tapi aja tallupai Puang Allah Ta'ala. Silakan berusaha, tapi aja tallupai Puang Allah Ta'ala. Itu intinya, Bu, Pak, masalah tauhid. Itu intinya masalah tauhid. Sogiki aja tallupai Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala malengnga sogireng tu. Tapi engka tu makkutana, kada namoga nu harang ipapole, Puang Allah Ta'ala tu papole, de'. Iko mi papole. Iko papole. Ka iko nu harang papole, Puang Allah Ta'ala toga malekki. Puang Allah Ta'ala toga malekki. Pangka engka makkuahe. Engka tau itikka, Bu, Pak, Itu spesialis anu masigi. Nakocci masina wae. Masina wae na masigi e. Nakocci karpena masigi e, nakocci kipas anginna. Macinna polisi leppa sibali-baliwi. Naitanai. Makkeda, "Muisseng moro nu masigi, mukocciki. Talliwa rajanna dosana tu mukocci masina waena masigi siba karpena siba kipas anginna, maka ro raja dosana itu." Makkeda ro pangae, "De' sagaga dosana konna masigi, yala wassa bolana Puang Allah Taala masigi. Nadalle pole ri Puang Allah Taala." Maka tasedding. Misalna tu madosa nasa ko kipas anginna masigi, wassa masigi bolana Puang Allah Taala, Puang Allah Taala malingi dalle. Maka tasedding ko makkuero, cocok ko makkuero. Itulah. Nah, iya ko cocok, alamana tu kipas itu polisi tu. Jadi itulah. Nah, jadi Bu Pak, saya ingin harap kepada kita semuanya. Rajingi makkasiwiang tapi aja tallupai Puang Allah Taala. Iyanatu sinnangi tomatoa malebbiku maneng ke hadir. Narekko engka jama-jamang madeceng melo ipigau, itu aja tallupai mabbismillah. Kullu amrin dzi balin la yubda'u bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqta'u. Narekko engka jama-jamang madeceng ipigau dena ipammulai bismillah, lennye barakkana. Magi Bu Pak na tu mabbismillah, sarekko mangingngerang Puang Allah Taala, al-ba'u lil isti'anah. Itu bi, ada mengatakan isti'anah, apa bettuanna isti'anah? Kita minta tolong kepada Allah ko mabbismillah ki. Ya, tapi jama-jama madecengi mi Bu Pak, tu mabbismillah. Dena wedding ko jama-jama sala tu mabbismillah. Malleppi-leppi dosana tu. Ikocci pona tekkada bismillahirrahmanirrahim. Ah, palecehang senna itu, Pak, pada ko mo millau tulung ko Puang Allah Taala bari mappaga ko. Ah, indak boleh. Nah, jadi mabbismillah ki Bu Pak, apa buktinya? Sarekkoammeng ko engka jama-jamang ipigau, simata ingngerrangi Puang Allah Taala bari natulukki nasaba namaseki Puang Allah Taala. Aja. Meloki manre, mabbismillah ki. Engka to tanaika makkada, "Ustaz, iyaro nasekko, engka ji kapang naseng jing iya ko bolaku, seta kapang maddi sedding nengka matennang pappineddikku, ko mattama ka bolaku." Aga ri baca-baca. Nangka ko meki tama bolata, bismillah ki. Ko meki tutu jendelata, tellongenna bolata, bismillah ki. Apa ternyata memang cocok itu tomatoae, Bu Pak. Itu pale tomatoae, de to nawedding tappai pasala, aja nakkada itu kan ajaran leluhurmu. Engka tu biasa ko engka anak lolo laleng, anak lolo to. Nangka to tama pole bola kada aja mutappui. Biasa makkoro di. Aja langsung mutappui. Ternyata engka memang jing maccio, Bu Pak, tama tu laleng bolae. Ya, iya wedding naganggu ro nanae ro. Pada mitu ko mangaribi, ya, kada aja mupassui nanae. Nasubbi matu kalimpau. Ternyata memang itu massu setangnge konni bi. Massu setangnge, haddesana maneng Nabitta iye. Makanya ko mattamaki bolata, mabbismillah ki. Ya ko mabbismillah ki, hadirin yang kami muliakan, iyaro setang meloe nangnge tama bolata mabbenni. Takai dembo tu jaji tama mabbenni koe, ijagai iyaro bola ero, Pak, pura mabbismillah, pura mabbismillah punna bola. Makkuero. Nah, iya ko tatutu jendelata, mabbismillah ki, na de natama setangnge. Iya ko mabbismillah ki mattama bolata, mabbismillah ki mattutu jendela, na toli majata sedding, yakingngi, tennia sehere itu tamaiki. Wedding jaji disappa lasa. Pekko yaseng, "Ustaz, tuli mapeddi naseng cekkoku, ah, risseng kapang bali bolaku kapang, risseng." Lo perhatikan, pekko tenna mapeddi cekkomu. Apa? Magala ko manre musu palekko. Magala ko manre lecco tu, jadi menre kolesterol. Menre tekananna. Iya rasa alena sappa lasa tu, bali bolana natanra. Nah, jadi ko ipigau, Bu Pak, perintahna Puang, yakin dan percaya. Idi sappa lasa, iko makaleleng. Nah, jadi karena itu, hadirin yang kami muliakan, bacaki bismillah. Di, tuli ngerang Puang Allah Taala, ngerang Puang Allah Taala, Bu Pak, sininna. Mabbaluki, ilolongi ri Puang Allah Taala. Iloloki ri Puang Allah Taala. Ah, aja na tu magala mappangewang kada mage, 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 aja na pangewang maneng ero. Yang perlu, Bu Pak, kita lakukan sekarang ini, ya ko tu makkasiwiang naterima moga ji Puang Allah Taala pakkasiwiatta. Selama itu perbedaan pendapat di kalangan para ulama dan bisa ditoleransi, kenapa kita mau sigetteng ura allong? Kenre mono Puang Allah Taala, Ar-Rahmanu alal arsy istawa. Nah, ya nasaro memang pendapatnya ulama, ulama apa namanya di, ulama Salafi itu akkadai, ya Puang Allah Taala ku arasai monro di, Rahmanu alal arsy istawa sesuai dengan ayat. Tapi ternyata kita tidak boleh juga salahkan ulama yang berpaham bahwa itu yang Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Itu istawa artinya keagungan Allah. Dena makkada monri Puang Allah Ta'ala ko arasa. Jadi aja na yappangewangi ro. Iyami perlu yappangewangi makkokkoe, makkada ko engka gaga mujama Puang Allah Ta'ala moga ji makkatta itu. Anda berbuat karena Allah atau tidak? Nah, karena itu, hadirin yang kami muliakan, yang pertama, ko engka gaga melo tajama bare makanjai keikhlasatta, passiwatta ri Puang Allah Ta'ala, yang pertama, massumpajangngi pakanjaki niatta. Kita telah pakanjaki niatta, kita semata-mata beribadah karena Allah. Aja gaga lain. Makkada ko mega to mite maka kanja sempajang, ko degaga to mite mabbala. Nah, iyana tu nengka tau tu panrita makkada, ya ko meloki misseng kedudukatta ri sesena Puang Allah Ta'ala, itai aleta ri wettu aleleta, aga tajama ko aleleta. Meloki missengngi, makkada pekko carana Puang Allah Ta'ala nileki, nilai diri sendiri kalau kita berada sendirian. Engka to magala massikkiri, magala makko-makko, ko mega tau. Tapi ko alelena, bah, matinro banna alasara. Nah, mudah-mudahan istirahat mi to. Takkoi. Nah, kita tidak boleh. Jadi, pakanjaki niatta, Bu, Pak. Jadi, pakanjaki niatta. Kita berbuat karena mencari ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian selanjutnya, berikhlas ki, kita tidak terlalu berharap balasan, terutama kepada sesama manusia. Massumbaki, tabantu tauwe, jangan karena melo-melo toddo dan lain sebagainya, tapi kita berharap bahwa massumbangi, membantuki karena Allah. Nah, naitaki Puang Allah Ta'ala tu. Naitaki Puang Allah Ta'ala. Engka toi bantu, engka toi tulung, engka to, Bu, pale pedeceng, insya Allah naitaki Puang Allah Ta'ala. Nah, supaya wedding ikhlas karena Puang Allah Ta'ala dalam berbuat. Nah, kemudian yang ketiga, bare wedding ikhlas karena Puang Allah Ta'ala kalau kita berbuat, itu sembunyikan amal baikta. Nah, subuh di, iyaro sahaba'na Nabitta riolo ko massumbangi, ai, nattungkebu pada napissengi tauwe. Nah, dena yapu tu idi bae. Tapi tabbare nasanjung itu sahabat Nabi tidak. Ya ko engka to maperri, naita maperri. Ya ko lo temi umpamanya ro to maperri ro, tappa loni sija tarui di yawana sujadanna. Kadang-kadang to pasumbang. Dia bisa kadang tidak. Dan saya pernah merasakan, Bu, Pak, seperti itu di Mesir. Saya pernah merasakan orang Mesir itu luar biasa, Bu, Pak, kalau dia menyumbang. Itu kalau bulan Ramadan, ya, kalau Ramadan ke Mesir itu, saya tinggal di rumah berlantai lima, kalau nggak salah itu rumah. Saya tinggal di lantai ardia namanya. Ya, monro yawa, mariawa ladda. Punna bola yase lantai dua. Itu jendelana ro bolaku, Bu, Pak, pada iye. Iya ko narapini wettunna buka puasa tauwe, lo manenni masigie buka puasa idi kasi. Pada gato mannasuangngi to. Loki masigi buka puasa. Nah, ternyata, Bu, Pak, hadirin yang kami muliakan, ko lisuki pole masigie, engka to taroangngi anre ko jendelata. Manu mallotto tassiddi ga, asso-asso makkoro. Manu mallotto tassiddi, bale, engka tona daginna, dan lain sebagainya makkuero. Nah, inaro matu ipake manre subuh. Nah, siuleng ero gagae, Bu, Pak, de nengka de ya wissa karadiga je to malikki gagae we. Tapi ori di to Indonesia risseng toni makkada ko puraki yaleng. Taro si memang attarono ko jendela engka situ memang patu palisui. Nah, coba gare. Iyana bajanna engka situ. Nala attaronna nasellewi anrena. Saking ikhlasnya orang kita tidak, mereka tidak mau ditahu siapa ini yang memberi. Bahkan saya itu di sana, saya 5 tahun di Mesir, saya dibayarkan sewa rumah saya oleh orang Mesir, saya indak tahu siapa orangnya. Saya ndak pernah lihat. Siddi mi tolo mala duina wajar manengngi. Kulata. Kenapa, Bu, Pak? Ini tadi karena keikhlasan mau dijaga. Ko kiro. Kemudian yang keempat, simata millo dongi, Bu, Pak, millo dokki. Kemudian kita berserah diri kepada Allah. Insya Allah. Ya ko makkoro carata, Bu, Pak, kita akan mendapatkan keikhlasan, ko ikhlaski, maka insya Allah makanja passewatta ri Puang Allah Ta'ala. Nah, jadi sekali lagi saya ingin sampaikan bahwa iyaro passewangnge ri Puang Allah Ta'ala abbagi tellu di. Nah, jadi engka makkeda tauhid rububiyah. Puang Allah Ta'ala ini perlu dipakketta, Bu, Pak. Tauhid rububiyah. Makkada Puang Allah Ta'ala mengatur, Puang Allah Ta'ala kuasai lino dan lain sebagainya. Ini koki Puang Allah Ta'ala maddennuang. Nappa ni koki Puang Allah Ta'ala maddennuang, sining to malebbiku maneng hadir, lengngi terencana, lengngi terjadi. Jangan ki bersedih hati, pasti ada hikmah di balik daripada itu. Onnangnge, Bu, Pak, saya tette, lo to mani tette 3 watinro. Apa manontong to apa golo? Mesir dengan Argentina kan? Mesir dengan Argentina. Iya bacana, iya Mesir. Ai, bacani je surah Yasin, bacani Al-Fatihah. Magi ni kalamo. Namu iya makere-kere to. Nah, to. Nah, bangsana lo nalmisi katanna kapang selleng. To, tapi kenapa orang Islam dikalah sama non muslim? To, padahal bacani Yasin de' naterima parilonna, pasti ada hikmah di balik daripada itu. Pasti engka hikmana. Makkada guru mopo selleng, maja mopi cara maggolo. To. Jangan terlena dengan bola, maringerra ko he, sempajang ko. Nah, seperti itu. Pasti ada hikmahnya, hadirin yang kami muliakan. Jadi, ko engka tu agaga terjadi ko lino, jangan kita, Bu, Pak, berputus asa. Pasti ada hikmahnya. Mage, hadirin yang kami muliakan, pasti ada hikmahnya. Segala sesuatu pasti ada hikmahnya. Iya ko engka nu maja tasedding papolei, setidak-tidaknya meki namasei Puang Allah Ta'ala itu. Setidak-tidaknya. Maputeni biluatta, aja na taputus asa, kadang tu malolo mopa je na maneng engka tappa mapute maneng ni biluae we. Jangki putus asa. Iya bawang tissa, Bu, Pak, narekko 50 ni taung umuruta lebbi, Bu, nangka mopa to podangi kada maloloki, nabelleki itu. Engka tu nagaga nacinnai. Engka gaga nacinnai meka kalau ko mello, kalau melli putu, abbalu putu, kada malolo mopi bita, mi tambah putunna itu. Pagolla-gollai. Tomatoana kawin malolo, malolo, kan malolo. Tomatoana. Jadi pokoknya cocok naseng Nabitta, "Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu khair." Cocok naseng Nabitta. Makkadero mappatakajanna menakjubkan itu katanya, itu keadaannya orang-orang yang beriman, "Inna amrahu kullahu khair." Sininna, Bu, Pak, agaga tujuangngi to mateppa itu madeceng maneng. Anu maja karena kina maccaki memposisikan diri sebagai bersabar, insya Allah. Massalau pakkitatta, buta matatta, de'ga to melo buta. Ya, de' to melo buta, makkacamata, tapi tanna kacamata buta, iye. Kacamata anti radiasi ni to. Tapi ternyata hadisna Nabitta, kada nigi-nigi tau, Bu, Pak, ipabuta matanna, itu suruga matu passelena. Maka tasedding. Nigi-nigi tau, Bu, Pak, mapute bilua'na, mancaji lampu, mancaji sentere itu bangi matu laleng kiburu. Aja natelli sampo anti uban. Pajeni massamerring ki janggoku mapute. Eso massamerring ke pulang kada samer ku stas janggo bar malolo kerita kada aja na nangkana aja anakta. Ini ko situ kakindi-kindi ko. Coba gare jami. Mapute, Bu, Pak, janggotta mapute biluatta na, insya Allah. Matu masih kiburuagan ko tu pura massamer na tappa tu mati bajam. Pettakapa kiburu, pabolongi biluamu. Makanya itu Syekh Abdullah bin Baz mengharamkan itu mencabut uban. Tengi ubangnge. Maka nama tak apa, kakkangi. Kakkangi kutu. Nah, itu mengharamkan itu mencabut uban. Maka la tantifu syaiba fa innahu nurul muslimi yaumal qiyamah. Jadi, Bu, Pak, dunia ini Puang Allah Ta'ala mengatur. Puang Allah Ta'ala kuasa, Puang Allah Ta'ala mappancaji. Ya, ko iyaro denre, Bu, Pak, makkada Nabi Zakaria matoani, matoa-toani binena nengka anakna, nengka pakaya yasi jagona to. Ya lalo Maryam mattampu desa kaga lakkainna. Tapi de' nawedding makkokko makkunrai engka kama mattampu makkada pada kamar wae. De' nacocok makkoro, de' nawedding percaya. To? Ya, apa Maryam mattampu na mimmana, tappa mabbicara anakna. Maka niga ambo'mu? Niga pattampuki indo'mu? Jadi Puang Allah Ta'ala pueloi. Karena Puang Allah Ta'ala pattampuki wi. Puang Allah Ta'ala puelo na mattampu. Itu. Jadi makkoro, Bu, Pak. Engka upa sajago. Iko Nabi Zakaria niga senna Nabi Isa degaga ambo'na. Yase pi niga senna. Hawa, engka ambo'na degaga indo'na. Kan tercipta dari tulang rusuknya Nabi Adam, Hawa to. Engka upa cau yase pi Nabi Adam. De' lalo ka indo'na sibawa ambo'na. Magi nakkoro, Bu, Puang Allah Ta'ala melo. Puang Allah Ta'ala melo. Jadi gaga-gaga masussa ko Puang Allah Ta'ala melo mupa. Nah, oleh karena itu, sekali lagi, iya pale ko meloki manyameng nyawata, ya aja tamabela pole ri Puang Allah Ta'ala. Inna sirran najati fil hayati ihsanu silatu billah, rahasianya hidup sukses dunia akhirat, pakanjaki hubungatta siba Puang Allah Ta'ala. Banyak persoalan mupa yang tidak bisa kita selesaikan, tapi karena Puang Allah Ta'ala tulukki, mancaji malomo maneng gagae. Itulah sekarang yang kita perlukan sekarang ini, bare simata natulukki Puang Allah Ta'ala, kita harus menjadi orang yang bertakwa. Apa iya keadaangnge makkokkoe, Pak, samanna dina narissa pasilenga ji kega ja kega dicing. Kan makkuero. Aka iya mato naseng malucca, iya mato macinnong. Maka taseddi ko makkuaniro. Tapi engka pesanna Puang Allah Ta'ala, "In tattaqullaha yaj'al lakum furqana." Kalau kita bertakwa itu, Allah akan memberikan furqana. Itu, Bu, Pak, mapaccing atitta, Allah akan memberikan petunjuk, makkeda ko mujama, iye cocok, iye salah. Magi Puang Allah Ta'ala. Makkokkoe, Bu, Pak, banyak sekali orang yang bercerai. Banyak sekali orang yang bercerai sekarang ini. Saya lihat di Bone itu, di Bone selama kurun waktu 6 bulan, lebih 900 tau bercerai. Coba. Lebih 900 orang bercerai dalam jangka 6 bulan. Niga tau, Bu, Pak, melo bercerai, rata-rata binena menggugat. Magi na menggugat, de nulle balancai binena. De nulle melliang ulawa kawa binena, mappakere-kere ni lakkainna, dan lain sebagainya. Seperti itu. Nah, tapi kan solusinya kan kita harus jadi orang bertakwa. Masa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." "Wa may yattaqillaha," barang siapa yang bertakwa kepada Allah, makanja appassiwanna ri Puang Allah Ta'ala, degaga nonroi maddenno sangadinna Puang Allah Ta'ala, yaj'al lahu makhraja. Narekko engka masalata, masalah keluargata, nalekki solusi Puang Allah Ta'ala, jalan keluar. Dan memang, Bu, Pak, ternyata waseng makkeda ko tau acca de nassara, namo tau acca maderri tu massara. Waseng makkeda pakkapala Korang, pabbaca kitta, de namo pabbaca kitta, iko de makanja teppana, de natulungi Puang Allah Ta'ala, massara tokki. Nah, itulah, Bu, Pak, "Wa may yattaqillaha" itu, yaj'al lahu makhraja, itu berada dalam surah At-Talaq itu. Berada dalam surah At-Talaq ayat 2. Atala tolak sitella to massara binina lakkainna. Ina nakkeda anre gurutta, magi aya'na ko surah At-Talaq monro. Magi nengka ko surah Al-Baqarah 114 surah nonro Akorangnge di. Magi nengka ko surah At-Talaq nataro Puang Allah Ta'ala, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Aga bettuanna? Sarekkoammengngi aya'e menjadi solusi bagi keluarga yang bermasalah. Kanjaki, Bu, Pak, appassiwatta ri Puang Allah Ta'ala, pakkasiwiatta ri Puang Allah Ta'ala, insya Allah, passalamaki Puang Allah Ta'ala lino, passalamaki Puang Allah Ta'ala akhirat. Nah, inilah saya kira, Bu, Pak, apa yang sempat saya sampaikan. Apa urasa tennia abang manonton Pak Golo nawenni, nulle Pak Mego kita cakkado-kado. Nah, apa na to cakkado, icara mai pajaini. Nah, jadi, adi na, namo kapang ini Pak YouTuber Pak manonton to. Nah, sebagai penutup, pada loki membu, Pak, tumillo doa di Puang Allah Ta'ala mappancaji, Puang Allah Ta'ala kuasa, degaga masussa ko Puang Allah Ta'ala melo. Pada loki mai, atau millo doa ri Puang Allah Ta'ala, mudah-mudahan nalengngi appatiroang. Bare weddingngi salama lino, salama ki akhirat, insya Allah Ta'ala. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka al-mu'afata fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.